Ia, e manatu e o lenei foi avanoa ou te faafeiloai faatalofa atu ai i lau tofa Tapulauulu, ia faapea foi ia le pulega a le tatou televise. Ia, e faapea foi ona faatalofa atu ia i lenei faatasiga ma lenei mafutaga i le faafofogaaga a le tatou atunuu o lo o faafogafoga ma maimoaina ia le tatou polokalama lenei i so o se vaega lava o le lalolagi o lo o oo atu i ai lona malosi. Faatalofa atu mai lo tatou atunuu i Samoa nei. Ia, e fiafia lava foi o lea ma te mafuta ma le tofa i le Faalafia, le fetalaiga ia Pipi Iese Niniva. Ia, o se se tasi foi o le saofaiga a le Faalafia, ia, aua le afio o Tia ma Lumaluvae, ia, faapea foi Tilousi, Suasua, ia, ae tainane foi ia le Lologapule, ia, le Faalafia foi ma le Fale Salafai, ia, o oe e te lave i manino lave i aava. Ia, e pei foi ona i ai i le Aso Toonai, e pei lava foi ona silafia, ia, ua le maua se se ata o le tatou mafutaga i le Aso Toonai, ae taua lava foi, o le tofa ia Pipi, o le vaiaso foi lenei sa faapea ona faailogaina ai ia le 70 tausaga o lenei tama o le afioaga. Ia, e maua se avanoa, ia, e faapea foi ona fetalai ma saunoa ai e tusa ai o le matou faatasi ai i le Aso Toonai na se i mavae atu nei, ae o lena le faafeiloai ma faatalofa atu i le faafofoga mai o le tatou atunuu, aemaise o lana maimoaga. Ia, manatu foi o le a faafeiloai ma faatalofa atu i le tofa ia Pipi. Faatalofa lau tofa Namulauulu i le paia ma ou sa, paia le popo ma ou paia le mafai ona ou talatalaina. Ia, ou te faatalofa atu i lenei taeao fou i le agalelei ma le alofa o le Atua. E avea lou leo e fai molimau i se polokalame matagofie ua tapenaina e le Afioga ia Vui mo le Aso Toonai. E moni lava le upu, e itiiti tala i manu, faapea foi mea uma ua faia, ae matautia le agalelei o le Atua. Maimau pe ana se i outou silasila ma se i outou maimoa i le Aso Toonai i le mea sa tupu. Matagofie sagisagi tagata uma i le fiafia i le polokalame ua toe fafagu mai, ua toe faamanatu mai mea o lo o pologa ai si o tatou atunuu nei i Samoa, mea ua toe lagalagaina, ia aua se lumanai nei mo taeao malua. Faafetai foi i le Atua ona o Lona agalelei i le Afioga ia Vui ona o lenei polokalame ua taumafai ia maua e Samoa i se lumanai, ia ona o le gasologa aua tupulaga fai ae tupulaga vaoa o Samoa nei ma taeao malua. Ia, faafetai tele molimau lenei taeao fou, matagofie le polokalame i le Aso Toonai. Fiafia tagata uma ua toe fafagu mai ma ua toe la toe maua ai se avanoa ona o measina o le atunuu, ia ua faapena ona alu ma ua paoa le tele o tagata mai fafo, tele o tagata e maua mea, ia ae faaaloalo ai si o tatou atunuu. Ia o si faafeiloai lea ma le molimau i le polokalame matagofie i le Aso Toonai. Ia agalelei le Atua ia manuteleina, ia ae foi le viiga i le Atua i lenei taeao. Amene. Ia, o lena ua faafofoga i ai ia lo tatou atunuu ma lau maimoaga i le tofa ia Pipi, ia, o le paia foi la lea i le Faalafia o lo o tausi vaatele, ia, aua Salelologa ma Tapaau, ioe, ma aiga. Ia, o se faafeiloai atu lena, ia, aemaise foi o lena ua momoli atu ai se molimau tusa ai o le polokalama, ia, sa faafoeina i le Aso Toonai e toe aso atu ai malu puega i le faafofoga mai o lo tatou atunuu. Ia, ona o le tulaga e pei ona le maimoaina ai le faamoemoe, ia, ona o le faaletonu i latou sa faapea ona pueina lo tatou faamoemoe. Ui lea, ia, o lea ua tatou maua lenei avanoa tatou te fetaiai ai, ia, ma tatou fesilafai, ia, ae lafo atu ia i lau tofa Namulauulu, ia, aua foi nisi o vaega e ao ona faafesiligia ai lo matou i ai i Samoa nei, ia, i le agaga faaaloalo. Faafetai. Malo lava le fetalai lau tofa Pipi, faafetai foi mo le faailoaina mai foi o le tulaga na oo i ai le feiloaiga i le Aso Toonai i Salelologa. O le a tuliloa atu pea a tusa ai ma lea aso. Se i faamatala mai nisi o tulaga sa mafai ona tou tagai ai i uiga o tagata ma ni tulaga sa faaalia i lea feiloaiga ma le ma le atunuu ma o nisi pe na o na o Salafai sa i ai pe na i ai nisi mai nisi mai Upolu pe na o atu foi pe fia nisi mai i nā sa faatasi atu i ai? E i ai se fuainumera tau lata mai? Faafetai lava mo le faafesili. Ia, i le tilotilo atu i ai, masalo pe silia lava ma le 200 i latou sa faapea ona i ai i le faamoemoe. Le mafai o le, o le, o le majority lava o i latou sa i ai, ia o tagata Savaii lava, a Pipi. Ia, ae o le, e le i mafai foi la ona iloa pe sa i ai nisi mai i Upolu, ia sa faapea ona auai ai, ona e, e pei foi ona silafia, ia e le mafai ona ta, se i vagana lava ia i latou mai i Salafai nei, pei foi ona ou molimau atu, e toe momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i le Tofa i le Tuua, aemaise foi o le Tofa ia Pipi ma Pipi, ia faapea foi ia Fonoia ma Fonoia, ia e le gata i lea o le Tofa ia Matamua, ia sa faapea ona matou auai ai, ia aemaise o le lavaloa o le matou nuu o Salelologa, ia ae le gata i lea, ia o si ou nuu o Lano ma Asaga, sa faapea ona matou mafuta ai ma nisi o tama o le matou nuu, ia i le faamoemoe i le Aso Toonai. Ia a o le toatele lava, ia sa faapea ona manatu lava o lo o malaga mai i itu eseese o Salafai nei. Ia e momoli ai foi le agaga o le faamalo ma le faafetai i nisi sa faapea ona malaga mai i Safotu Lafai i lou alaalafaga ma le itumalo Namulauulu. O nisi o i latou sa faapea ona ou talanoa i ai, lea na fai atu ai lau faamatalaga, ma e le i natia lava lo latou finagalo faanoanoa sa i ai, ia ona o le auala sa faapea ona faatino ai ia lea faiga palota laitiiti, ia ona o le taotaomia o le aiatatau o tagata, ia ona o tufagatupe sa faapea ona faatino ai. Ia o se molimau atu lea i lenei vaega o le taeao, ia o le aoauli foi ia i matou, ia vagana, ia se i fetalai atu pea Pipi i le tulaga e pei ona i ai ia le Aso Toonai. Sau maitau i le aofai o ni tagata sa faapea ona auai, aua o lea sa tatou i ai uma lava ma molimauina. Ua faamalo mo le Ae o le tali molimau mo le Aso Toonai ia, e, ou te matauina e au ia, aua e i ai nisi e le i mafuta mai luma sa i tua i latou pisinisi ma polota, a o tagata lava ou te iloa la loa pe ova atu foi po o le 300, e tele tagata, ia, e oo foi le motu iā Tumua, leaga ua manatua lelei e tele ia pisinisi i Tumua, ia, o le Aso Toonai e tele ai latou kiliva. Ia, o talitonu foi la e tele o e sa auai ma mafuta i le Aso Toonai. Ia, o lau maitau na, le sagisagi ma le molimau o tagata, pe ua toe maua se faamafanafana, ua toe maua se toe faailoa atu ai, ia, ni manuia o le a toe maua nei ma nei lumanai mo lenei atunuu vaivai. Ia, a o se molimau atu lena e tusa ma le Aso Toonai, tusa atu ma le 300 tagata sa i ai i le molimauina o le polokalame matagofie e tapenaina e le Afioga ia Vui. Ia, pei o si tala lea puupuu i lenei vaega o le aso. Ia, malo faafetai. Ia, o lena ua, aua e pei lava foi ona silafia e le tatou atunuu, o au ia la sa pisi lava foi i le faailoaina ma le faalauiloaina o polokalama, aemaise foi o le tulaga foi e pei ona i ai le fue vaivai o lo tatou atunuu, aemaise lava foi i le tatou motu i Salafai nei. Ae faafetai aua o lea sa maimoa lava i latou, ia ma maitau tama o le nuu, ia i le tulaga e pei ona i ai. Ia lena la ua fetalai manino le Palefia, le tootoo o le Falefia, ia, i le tulaga e pei ona i ai le Aso Toonai, Namulau'ulu ma le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, faafetai. Faamalo atu lava mo le galuega sa tou alo atu i ai tusa ai ma le faatinoina o lena feiloaiga, atonu ou te manatu ua malosi se agaga ua oo i tagata ina ia latou sapasapaia le SNDP, o le pati la lenei atonu o le a avea ma Vaega Faaupufai o le a mafai ona tulai malosi mai i le 2021, a o le amataga la lea pei ona pei ona tatou talanoa i ai, lea ua taga'i i ai ia Salafai e e fai mea mafai. Ia, ma o se faafetai atu ai ma faamalo atu ai i lau Afioga Vui mo le faatinoina foi o lea tulaga pei ona e alo atu i ai i le Aso Toonai ua mavae. Ia, ae se i tatou talanoa la i nisi o fesili pei ona na i ai. Sa sau se se faamatalaga po o nisi o saunoaga a le Palemia i le vaiaso vaiaso nei lava. A ma o le a sau tala i i tuuaiga a le alii Palemia lea ua pei ua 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 sau i luga o le upega tafailagi po o le TV foi. O le a sau tagai ai i ia saunoaga a le Palemia ua tuuaina ai lau Afioga? Ia malo faafetai atu Namulau'ulu. A e muamua lava ona ou faatulou atu a i le faafofogaaga a lo tatou atunuu. E leaga o le upu lava e masani ai e lo tatou atunuu, ia a oo lava ina taape filiga, ia saili foi se tulaga e pei ona i ai. Ia e fua lava le taalo a le tama taalo agai i le tapuaiga ma le maimoaga. E faaeteete foi la se taofi o au nei ina ne i sosopo le manuvale i le faafofogaaga a lo tatou atunuu. Ae e moni ma faamaoni, o lea foi ua uma ona ou faailoina ia so'u agaga vaivai e tusa ai o le finagalo o le Alii Palemia. Ia, o le manatu o le lona lava lea finagalo, a e le mafai ona taofiofia e au nei po o ai lava ia le finagalo e fia saunoa le Alii Palemia ia i lona finagalo, ia, o lana lava lea. Pau le vaega e lagona ai foi lele le faanoanoa ona ua sa feafua le maaveave le fua. Ae pei lava ona ou taua, afai lava e manatu e agai mai e agai mai ia te au, agai mai pea, a. Agai mai la ia te au, manaia foi le faaaoga mai o lou igoa taulealea pe a pe a finagalo ai. Ae soia ia le leaga e matau a mea uma i le tapuaiga a lou nuu, ia, ma lou itumalo. O nisi lava foi ua oo mai lava lo latou le fiafia ma le faanoanoaga ona o la latou maimoaga i lea vaega. Ui i lea, Namulau'ulu ma le faafofoga a le tatou atunuu, e le toe sili ae la sau tala i lo lau faamatalaga lea ua uma ona molimoli atu i lau tali atu i le Alii Palemia. Pau lava le agaga o ia te au, e le o le mea lea e manao ai Samoa. E le manao Samoa i le i le lo tatou fetineiai, i lo tatou fefaifaiai. Ae manao Samoa i lo tatou finau i le faaaliga o lagona agai i tulaga o mataupu ogaoga ma mataupu taua o lo o i ai le aafiaga o Samoa. Ona o lenei Namulau'ulu ma le faafofoga mai o lo tatou atunuu, e le faapea a sau vui i Samoa nei ma finafinau atu ona o se manuia mo a'u ma lo'u aiga, ona o se manuia mo lo'u lava nuu ma le itumalo. Leai, e tasi lava le auga, ia, mo le atunuu. Ia, ae a faapea o le tulaga lea e pei ona i ai, pei o le a avea le finafinau atu mo le atunuu, o le a faapea ona aafia ai ma oo lava ina aafia ai ma lo'u nuu ma lo'u itumalo. Ia, o oe Namulau'ulu o le o le matua o le tatou itumalo, atonu foi e tauga i lau faafofogaaga ia ni upu ia, aua o oe e te tausi vaatele aua ia tupu na tausi ma aemaise o Safotulafai ma lo tatou foi itumalo. Ia, ae o le fautuaga lava ma le agaga, ia, e fai pea lona maemae. Aua o le agaga lea ma le lagona lea o le tagata ua fitia, ae le mafai ona tali mai. E le o le mea lea, e le o finau atu Vui ona o faapea e manao Vui ia sii a Vui i luga. Leai, aua le agaga, e tali mai pea i mea ia ou te fai atu ai, pe o au o se faipule, pe le o au o se faipule, o lau aiatatau, o la outou aiatatau, o le aiatatau a so o se Samoa ma se tagatanuu Samoa, o lona siligia o se faigamalo ma se taitaigamalo, ia i mea ia o lo o tulai ae. Ia, a o le, afai la e le mafai ona tali mai, ia ona le iloa lea e tatou pe faapefea ona faamalamalama ia mea. Ia, e pei o se tali atu lea i lau tofa Namulau'ulu, o le a le afaina lea ia te au, se i vagana, ia ua afaina lou nuu ma lou itumalo, ia ona o lafoga ia a le Afioga i le Alii Palemia. O le ala foi lea o le tele lava o taimi ou te faapoipoi lava i le atunuu, ou te faapoipoi foi ia ia Faaolotoi ma le paia o aiga, e le gata i lea, ia o i laua Tama Punefu ma le itumalo foi, ia i ne i sopolagi se tala i nei mea o upu fai, ia ona afaina lea o le, o le, o le a foi, o le nonofo ai tatou lava. Ia, o tatou o Samoa, o tatou o matai Samoa. Ia, a e tatau ona tatou iloa foi ona fua i luma, fua i tua, ia, ia tatou upu ma tala ma faamatalaga. A, aua le taalo i le tino, ae taalo mai pea i le polo. Manaia lena o le taaloga i le faafofoga a le tatou atunuu. Namulauulu. Faafetai Vui. E i ai le upu faa-Peretania e faapea, a, professionalism. A, a lea ua matau atu i saunoaga a le Palemia peiseai ua he's taking it personal, a, tusa ua, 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 ua ave e ia ni faamatalaga po o ni faitioga, ua ave tino ia te ia le faitioga, a ua le faaaoga lona malamalama faa Palemia na te silafia ai le eseesega o mea nei auā o ia o le tagata e tatau ona i ai le tulaga lenei o le professional, he should be a professional. I la'u la lea fesili, o se agaga faa-professional, is he a professional i lou taga'i ai e tusa ai ma ni saunoaga o lo o ia faia i e tusa ai ma le faafeagai ai ma ni faitioga o lo o avatu e lau Afioga po o nisi foi? Ia, e faafetai lava i le, i le faafesili, o le tali sao lava ia a tatou vaai i ai o so o se tagata aoaoina lelei, a tatou vaai la i, i ituaiga tali lea, ona tatou iloa la lea e leai, a, e, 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 e taumamao tele le, le Taitai o le atunuu, ia, ma uiga faapea. O lona uiga, e, e tatau la ona toe silasila totoa le Alii Palemia i le tulaga, ia, o lo o i ai, ia, lona, ua, faaupu faa-Samoa la le mea lea, o mea o agavaa tatau, a. Agavaa tatau lea ia e te iloa a pe tamaitiiti la e te savalia i luma e te faatulou a, a tusa pe fai mai oe o le tupu o Samoa a e ui i luma o le tamaitiiti e te faatulou a. Ia e pei la o le o le tali atu i lau saunoaga ma le faafesili mai foi na lona Ia e e e e faamasino a Samoa ia i lena mea a, a o la'u ona o a'u lea e te fesili mai ai, ia o la'u tali la, e au na piu ma se ma se se silafia o le Alii Palemia e fua ai i luma, fua i tua ia ana saunoaga ma fuafua tatau, auā e le gata o lea e a foi e e na te taumafai e faalumaluma isi tagata, a o le fesili la, o le a la le maitau a faaolotoi aemaise ai o Tamapunefu ma lona itumalo, a, i le latou, le latou tama lea na aumai e faatuatua i ai, a lea e vaai atu nei, o le vaa o mala pe a oo ina saunoa ma, ma tuu mai ana lafoga i le atunuu. Ia, i le agaga faaaloalo na ulu ma le faafofoga mai o le tatou. Faafetai. Ia, e i ai le saunoaga foi a le Palemia e tusa ai ma le tulaga lea i le faauigaina o le Tulafono o Faiga Palota, a faapea e E le faia e le Komesina o Faiga Palota faaiuga e uiga i lea Tulafono po o le faatinoina o le Tulafono Faapalota, ae tuu atu pea i le Loia Sili a le Malo. O le a sou taga'i ai i lea, po o le a sou malamalama i ai i lea tulaga? Ia malo faafetai na uma le faafofoga mai o le tatou atunuu a. O i lea e popo'e ai le taofi a, pe afai o le ituaiga taitai lea o lea e e a foi e filifili nei e Samoa a. E tatau ona malamalama le taitai i aga a Malo ma uiga o Malo. E, e le faauigaina e se Loia Sili se, se Tulafono a le atunuu. O le tiute o le Loia Sili, o le fautua lea o le Malo, fautua le Faigamalo, a, ave lana fautuaga ia i vaega e ao ona, a, ona, ona faatino i ai ia la latou galuega aemaise foi o le tulaga o Tulafono, a. Ae le faauigaina e se Loia Sili. A, e tasi lava, ma silafia foi nā Mulaulu ma le faafofoga mai a lo tatou atunuu, o le tafatolu o faigamalo a le atunuu. O le Palemene, e latou te fausia le Tulafono. O le, o le Executive, e aofia ai le Ao o le Malo, e aofia ai le Loia Sili, e aofia ai ia le, ia le Kapeneta. O latou la ia latou te faatautaia le Tulafono. A o le, o le, o vaega o Faamasinoga, o latou tonu la ia e faamatalaina ma faauigaina le Tulafono. Ia o le fesili nei la lea ua ou fesili ai nei au, o si alii foi o lo o faapea ona Komesina o Faiga Palota, o le loia. E, e, e le faapea a tofi le tagata i avea ma Loia Sili ona sili atu ai lea ona faailoga ma lona malamalama nai lo le isi loia, ona o le tulaga ua i ai o le Loia Sili. Ae e leai se ni, ni agamalo faapea e faauiga e se Loia Sili se Tulafono a Samoa. Afai la e, o le, o le, o le finagalo lea o le Afioga i le Alii Palemia, e leitioa la faaletonu mea a tatou, a, ona o lea e, e, e faauiga mai e le, e le Loia Sili, a. Lea la ua tatou vaai i ai i se taitaiga, e oo lava ia ia e le malamalama i le mea lea e talanoa i ai. A, o lona uiga la, ua le aoga le Faamasinoga. A o le fesili la, e oo lava i le Loia Sili e alu e tali i le Faamasinoga. A, ia o le fea la e iloa ai le sao o le saunoaga a le Alii Palemia e faapea mai e leai se, o le, o le a foi le Loia Sili na te faauigaina, a, a oo la ina tulai mai pe fea, e alu le Loia Sili e tali i le Faamasinoga. Na taofi la o Vui? Masalo foi o le taofi lea o le toatele o le tatou atunuu. E leai, malie le susuga i le Alii Palemia, e leai e sese lau tala, a, e le faauigaina e se Loia Sili ia le Tulafono a Samoa. O le Loia Sili e fautuaina outou, vaai le mea lena e faaletonu, la e sese le tou faatinoina o le vaega lenei. O tiute na o le Loia Sili. Ae o le Komesina o Faiga Palota, o ia lea o lo o i ai le atoatoa, o, e le, e, seivagana lava la ua faafinau ona oo lea o le mataupu lenei i le fa, i mataupu faapea o faiga palota i le Faamasinoga. Ae o le, o le Komesina lava o Faiga Palota o lo o ia te ia le power e na te faauigaina ai e ia, a, i lana discretion, ia, ia vaega taitasi o le Tulafono. A o lea ua saunoa le Afioga i le Palemia, ia, tailo i ai. A o se vaivaiga lena o au nei, a, e tali atu ai i le faafesili ia Namlau. Malo, faafetai. Lena tonu lava pei ua avea le finagalo o le Palemia ua faaali mai e le o, o lena ua pule esea le, le Matagaluega o, o, o Faiga Palota ua, lena ua pule mai i ai le, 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 le Loia Sili a ua le faaaogaina le aia ma le, ma le pule tatau ua uma ona tuuina atu i le, i le Komesina. O ia lena e faia uma faaiuga o faiga palota. A, tusa la o le manaia lau saunoaga i lea tulaga. Ia, o, o lea ua maua atu foi se tasi o finagalo o le Palemia o lo o ua igaigā mai lava i tulaga lea faapea o, o Tupua e, ia le Tama Aiga e, e, e pulea le, le SNDP. A, o le a le sao o lea saunoaga a le Palemia? Ia, malo faafetai atu Namaloulu ma avatu le faafofoga mai a lo tatou atunuu. A, ia o se, a, o le faanoanoaga la o au nei, o lea ua, tusa o lea ua saunoa sao mai lava Tuilaepa ia, o le, o le HRPP e pule ai ia. A, aua o lona la lea talitonuga. A, o au nei, e le o le upu moni lava, e le pule ia Tupua pe pule se isi lava i so, i so o se Vaega Faaupufai, aemaise lava la i le SNDP. A, e, ia manino la le Afioga i le Alii Palemia, o le, e, ona o Tupua sa avea ma taitai, o Vaai sa avea ma Sui Taitai, ia aemaise foi o faipule sa i ai. Ae, o le pulega o le, o le Vaega Faaupufai a le SNDP, e le pulea la e se isi. A, e oo lava ia te au. Au ia ua na o se mea faigaluega mo le taimi lenei aua le, a, le tapenaina ma le faamoemoe, a. Ae pule tagata, o tagata o e ua avea ma members o le Vaega Faaupufai, o latou e pulea le Vaega Faaupufai. A, o le ala foi la lena e ala ai ona faafetai lava o lea ua saunoa le Afioga i le Alii Palemia e faapea mai, a, e, e, e a foi, e, ia, e, e a foi faapea mai e, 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 o le, o le a foi, o le, a, faapea mai la o le, o le, o le, o le, o le leaga ua, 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 ua alu ese lou mafaufau o le tamoe mai a le taifau lea na tamoe mai. A, lea la o lo o faapea mai ai e pule ia Tupua, ia silasila la, lea la ua na aumai, a, faapea mai, o la lava e, e valid, a, ia le Vaega Faaupufai a le SNDP, a, la e legal la le Vaega Faaupufai a le SNDP, a. E le o toe involve le Tama Aiga i le Vaega Faaupufai, e le o toe involve, tulou le soifua ua faiilagi o le Afioga ia, a, ia Vaai Kolone ma i latou uma, ua le o toe involve ai, a, i le, i le Vaega Faaupufai. A la lava e valid le Vaega Faaupufai ona o lo o i ai lava ona members, a. Ia, o le, o le pulega la o le, o le Vaega Faaupufai a le SNDP latou, e pule e members, ia, ona lautogia la lea o se Peresetene ma lona foi laulau, ia latou te faafoeina le, a, le vaaiga, ia, aemaise o le tulaga tau i le Vaega Faaupufai. A, a o i latou o e o faipule pe a avea i ma faipule, ia po o le latou galuega lena o le oo i le Palemene faatoa, faatoa i ai le latou pule pe a oo i totonu o le, o le Palemene. A, ae a omai loa i tua i le Vaega Faaupufai, ia, ua i ai lava le taitai o le Vaega Faaupufai. Ma o le tali moni lava lena lau afio, lau tofa Namaloulu, e pule members po o sui taualoa taitasi o le Vaega Faaupufai a le SNDP i le SNDP. A pule latou, a manao lava latou e sack ia Paima la fai ma Tuimaseve i le latou palota ua autasi i ai. Seivagana ai la, o lea ua tau mai e Tuilaepa latou, o le faiga lea faa-HRPP, e le pule se isi, e pule lava ia. Ia, e le aia la au i le vaega lena, ia ae pei ona faamanatu atu faapena, ia ma tali atu ai foi e tusa o le faafesili Namulauulu i le agaga faaaloalo. Ia, faafetai. Manaia le ta fetufaaiga. E i ai ailoga o malamalama le toatele po o silafia foi e le toatele e i ai ou pisinisi, e i ai foi nisi o galuega sa e galue ai i Ausetalia, ma ua tuua uma nei tulaga ua e tuua uma nei faamanuiaga sa e faatinoina i lea foi atunuu, a ua e afio mai lava i Samoa ona o se manatu po o se agaga fia tautua i le tulaga lea o le faaleleia o le Malo, po o le toe suia foi o le Malo e ala lea i le palota 2021. A ua avea foi lea tulaga ma mea ua e ua aafia ai foi lou oe tagata i tulaga o lau reputation, tulaga o le tuuaiga o oe i nisi o faamatalaga aemaise ua ua agai atu tele faamatalaga a le Palemia e taufaaleaga ia te oe e ala atu lea i alaleo ma tulaga pei ona i ai le faasalalauga o lo o faia pea i vaiaso taitasi. O le a sou, o le a sou lagona i lea vaega, o i ai se agaga ua faavaivai ai lou fia tautua po o lou fia taumafai ona o nei tuuaiga ma nei tulaga ua osofaia ai lou oe foi tauleleia ma tulaga foi i le va o oe ma lou afioaga ma lou aiga, a ua tuua uma na mea ona o lou fia tautua, a lea ua e oo mai i Samoa ua e tagai ai i uiga ua faaalia foi e latou o lo o latou lagolagoina le Palemia, ae le gata i lea o le Palemia foi ia. Malo, faafetai lava, faafetai lava mo le fesili Namulauulu, e taua, taua tele foi le fesili e pei ona e tanoa ma fetalai foi i ai. O le, o le, o lea o le a avatu muamua le tali e tusa o le, o le, o le aano o le fesili, o le tali, ua atili malosi ai lou, lou faatuatua i le mataupu lenei. E pei lava foi ona, ia e sao lava, ua uma ona talau lou le faigaluega, o au e le o se tagata faigaluega, ou te le malamalama la i le Palemia po o fea e sau ai mai ia. O au nei o le tagata faipisinisi, ua leva, na amata atu ai i Niu Sila lau faipisinisi. I set up my private investigation business in New Zealand, sa taua o le JC Investigation, faatauina la lea e le Auckland Investigation ina ua manao foi e faatauina. Sa, ia, pei ona fai atu, a talau nei mea ia ona pei lea o le a ilo se faafiailoa o se tagata. Ae o lo o silafia foi e le toatele o le tatou atunuu i Ausetalia, ia, sa ou faigaluega i le AGC, I was a branch manager for AGC, ona talosagaina lea o au e le Peter Cowan ina ia ou see atu e ou te galue mo le latou finance division. Ia, sa ou galue ai, tele le atunuu sa to'a atu ia te au i lena vaitaimi i Niu Sila, ia, ona o le taimi foi ua i ai le recession, but then I found a way ina ia beat ai le recession ona o le alofa i nai o tatou tagata. So, o le taunuu atu la i Ausetalia ma galue ai, ia, iloa mai e tagata seivagana la le au fou na e faatoa o atu i Ausetalia latou te le malamalama i le mea sa ou faigaluega ai. Na, but e pei ona ou fai atu, a talau nei mea nei, ia ona foliga mai lea ua tau talau ni iloa a. Ae o lau lava faamatalaga e fai soo i le atunuu, o au nei e, ae e faamasino Samoa i mea ou te faia, ona iloa ai lea e latou pe o le tulaga lua pe sa i ai se isi i luga, se isi laasaga i luga atu. A pei lava ona silafia foi, ia, le leitio 24 7, o le uluai leitio lea faava-o-Malo sa ou faatuina i le 1900, i le 2013, a o tua atu i le 1990, 92, a ua amataina ai le nusipepa o le le Fuafua Samoa i Ausetalia, o le uluai nusipepa Pasefika lava lea i le atunuu. Ia, a faatasi ai la ma Falemaliu, ia, ma ona lala e tolu o Sini, a Melepone o lo o faapea foi ona tauaveina nei e le fanau, a si ou tuafafine, ia, la ua ia latou lena, ia, a faatasi la ma Kuiniselani, ia, o nai taumafaiga vaivai ia, ia ai ona e, e, o nisi o vaega ai po o ituaiga pisinisi e, e a foi e vaai faatauvaa i ai le alii Palemia. Ae le taua la ia te au ma le faafofoga a le tatou atunuu, pe o oe o se faipisinisi pe o oe o se a. Leaga o le, o le manumanuga lava lea o lo o i ai nei, ona ua vaai atu, ua tumu le Palemene i le aufaipisinisi, a. A, e tasi la le lagona o le aufaipisinisi, o le tagata faipisinisi, o le alu i totonu o le Palemene ina ia manuia ana pisinisi, a. Ae e pei lava ona e saunoa ma faafesili mai foi, ia, e, e, a mafai la e le Afioga i le alii Palemia ona ia faamatalaina mai, a, pe o le a lana tala i le tulai mai o toeaiina i aso ua mavae, e le i oo i ni, i ni, i ni Form 2 isi toeaiina, a, ae sa avea ma faipule o itumalo taitasi, ae ese le nofo lelei o le atunuu, a. Leaga o toeaiina na e talanoa lava e faalagolago lo latou, lo latou faatuatuaga atoa o le Atua ma le Agaga Paia, a, e faatonufolau ai le latou galuega. E oo foi lava la i le na tuuina atu ia le tofi Palemia lea ua pale ma ula ai nei ia le, ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, Ia, e se i fesili pea la i ai le alii Palemia pe mata sa i ai ni degrees toeaina o Tofilau, a, a e leai, e le, e le faapena le, le, aua e leai se, se Tulafono, ia, ne i tatou talanoa i vaega ia, ona avea lea ma vauala, e te i foi ua o fau se Tulafono e faasa ai se tagata e le i oo i, e le i i ai ni faailoga e alu i le Palemene, ae o lona uiga o i ina la, ia o le a aliali ai se atunuu sili ona le temokarasi, a. Ia pei o nai vaega ia, a, e pei la ona ou fai atu, Samoa e ma le faafofoga mai, ia, aemaise o lau tofa Namulau'ulu, e, e le faaitiitia ai lau finau, ua atili ai, e lagona le faanoanoa ona o le maitau i le oia ma le afaina ai o lou nuu ma lou itumalo, a. Ae o au lava ia, ou te le popole i ai. Ma ia ao foi ona silafia e le Afioga i le Alii Palemia, se leai lava se isi o tatou e leai se history. Ou te musu foi la au te talanoa i lona history lea ou te iloa. Ia leaga e le o se mea lena e iloa ai se tagata o lo o i ai se agaga o le Atua ia ia ma se tagata e i ai se mafaufau ola o i ai. Ia o le a le mea o le a talanoa ai? O ana pisinisi, o ana pisinisi, his private life is his private life. Pau le mea e le tatou te fesili atu ai, o ana taitaiga-malo, leaga e le o sona Malo, pe o se Malo a ia ma lana fanau, po o lona toalua, a, o le Malo o tatou uma, a, e aofia ai foi ma ia. A, o lea la tatou te fai atu i lona fai mea le tonu ma lona fai mea le sao, ma ia se i faamatala mai ia Samoa, po o a ia aiaiga o a latou tuutuuga ma Malo e pei o Saina ma latou uma, ia ina ia tatou manino ma malamalama ai ia, i le mea ua lo o ua latou faia. O vaega ia e pei o se tau faamaninoina lea, ia o se tulaga e pei ona i ai ia le taufaifai o le Afioga i le Alii Palemia. Ou te le popole la i ai, ae ua atili ai ia ona matua maaa lou fatu i le agaga faaaloalo i le tali atu lea Namulau'ulu. Faamalo, faafetai. Ou te iloa ua lata ona faaiu le ta talanoaga i, ona o le taimi. A e i ai se isi vaega e te fia saunoa i ai pe tautalagia ae ta te le i faamavae? A manatu atonu ua e leai, pau lava lea, e ao pea ona ou faapai malu atu i le faafogafoga i le afio o Faaolotoi ma Aiga, ae faapea foi ia Tama Punefu, ae le gata i lea o le Faleatua, Malielegaoi ma le Faleatua. Ina ne i outou tau le pua ma lafo mai, ia ona o le tulaga e pei ona i ai, ae talitonu pea le taofi e o lo o susulu pea le malamalama o le Atua i la outou tapuaiga. E. E talitonu foi o le a sa outou faafogafogaaga i so'u vaivai ia ma se tali atu e uiga e tusa ai o vaega o lo o faapea ona talanoa mai ai ia le sui o lou itumalo le lea ua avea nei ma Palemia o le atunuu. Ia, ou te faatoese atu pe afai e ne i sopolagi sa'u upu ma sa'u tala. Ia, ae ou te talitonu afai o lea, ia ona faamagalo la lea o se vaivaiga. Ou te fia pai atu foi i lou nuu o Lano, aemaise o lou itumalo, i le afio o Satuala, le falefa o le Falesuani, le afio o Vui ma Vui ma Vui ma Vui. Ia, ae faapea foi ia le alo o Vaafusuaga ma le Suasua. Ia, ae faapea foi ia le matua fetalai ma Salemuliaga o lo o tausi vaatele. Ia, i le paia o tamā ma tinā o lou nuu, aemaise foi o alo ma fanau o lo matou nuu o Lano, aemaise o Asaga ma Puapua i le matou itumalo. Ou te aso atu lava malu i puega i lo outou finagalo. Ia, e pei foi ona malie i le oo atu ma feiloai foi ma le toatele. Ia, e pei lava ona ou fai atu, e taliu lava ae popoe, popoe ona ua safea le maaveave le fua ua oia ia upu taoto o le tatou nuu ma le tatou itumalo ona o lou vaivai. Afai o i ai se finagalo i le paia o Satuala, ia, lo tatou aiga Sa Vui, ia, ou te faamaualalo atu. Afai ua sese sa'u laa, ua sese sa'u tala, ua sese ma ua faaletonu sa'u gagana i la outou tapuaiga ma la outou faafofogaaga, ou te tatalo atu ina ia magalo le auauna. Ou te momoli i lenei taimi lau faamalo ma le faafetai ia i le nuu o si ou tinā, ma o lou nuu foi o Salelologa, i le afio o Tia Manumanuvae, Tinousi, ia Suasua, ia ae tainane Palefia ma le Falesalafai, Lologapule e te lave i Manino, e te lave i Aava. Faamalo faafetai, faafetai i le i lau tofa i le Tuua ma le Palefia. Faafetai foi i le Falesalafai ona o le o lo outou finagalo ma lo outou lagolagoina o le faamoemoe i le Aso Toonai. Pei lava o a outou upu, e lē eeina, pei lava o la outou saunoaga ma la outou fetalaiga i le Aso Toonai, e lē eeina so'u savali i totonu o Salelologa o a'u a la outou tama fanau. Ou te faafetai ai ona o lo outou atiti faitama ma lo outou alofa. O le agaga maualuga ia te au nei, ina ia saili se fofo o lo tatou atunuu ma lona pagatia. E lava foi ona ou tautala atu, faafetai foi i lenei vaega o le aso, ona ua mafai ona mafuta mai ia le tofa i le Falefia e ma te tautoalua atu, ia, ua avea foi ia le feiloaiga ia ma auala ua maua ai le avanoa ua faafofoga ai lo tatou atunuu. Ia, i ou uso ma tuafafine ma aiga, pei lava o au upu sa fai atu ia te outou ma outou fanau, ia outou lava papale ma outou lava onosai, leaga o le taaloga e fitifiti. O le aua lava ne i outou agaepu lava se mea e tasi. Taatia mai pea le taaloga a faapolokiki latou, lea lava ou te i ai, ou te iloa lava ona talitali atu le maemae o le Taitai o le atunuu, ae ia outou alolofa, ia uo ma paaga, ia outou maua pea le lavapapale, lava onosai. Ia, o le agaga lava ia, i ne i le tau se auaunaga ma se tautua i lo tatou atunuu taputapuai ma faafogafoga. E vaivai le auauna, e le atoa foi se iloa e le tagata, ae faamoemoe i la outou tatalo ma la outou tapuaiga, ia, ina ia faapea ona manuia ai ia o matou faiva. O le avanoa foi lenei ou te momoli atu ai ia malu i puega i le Vaega Faaupufai, le Taitai ma le Vaega Faaupufai a le Tautua, ae faapea foi ia le Taitai ma le Vaega Faaupufai a le Faamuamua Samoa, le Samoa First, ona ua safea lava lo outou sa ma ua salia le taele o lo outou sa i saunoaga a le Alii Palemia, ia ona o au nei ma la'u a taumafai atu. Ae ou te talitonu, o lo o fale pea i le fale o le Atua oulua finagalo. Ia, o le tatou galuega e pei lava ona ou tautala atu ma tatou feiloai, e tatou te uulima faatasi, a, tatou te lē fefulituaai, ae tatou te fealoai, a. O a ni mea ou te vaivai ai, ou te talanoa atu ia te oulua. O a ni mea, ia, o lo o oulua vaivai ai foi, e avanoa au i so o se taimi ma lenei Vaega Faaupufai. Tasi lava lo tatou faamoemoe ia manuia Samoa, o le agaga lea. Ia, ae ou te le i faamaeaina ia le tatou feiloaiga, e manatu e tuuina atu pea i le Tofa ia Pipi se i toe molimoli atu sana tala, ia, ma faamavae atu foi le faafofoga mai a le tatou atunuu a Namulau'ulu pe a tusa ai ma lou finagalo ona faamaea ai lea o le tatou mafutaga i le agaga faaaloalo. Ia Pipi, ia, fetalai. Ia viia lenei itula o le aso, molimoli atu ai foi se faamatalaga faitama foi pe lagolago i le Afioga ia Tavui e tusa ma le taumafaiga. Ia o tatou tatalo, tatou te le mafaia, ae tatou te faamoemoe i le Atua, o Ia na te faataunuuina mea uma tatou te faia. Ia faafeiloai atu foi lau tofa Namulau'ulu, alofagia le Atua, lo outou fale le malu, na atunuu tou te i ai, faigata ma puapuaga, ia ia laveai outou. Ia avea foi outou e fai ma e sulufai, ia fia maua faapena le saolotoga, auā le lagolago foi i le galuega o lo o taumafai ai le Afioga ia Vui. Ia o se tala puupuu lea i le ava ma le faaaloalo i lenei itula o le aso. Ia, Namulau'ulu ma le faafofoga mai a lo tatou atunuu, o lena ua fetalai atu le tootoo foi o le Falefia, Tofa ia Pipi, ia, e molimoli atu, ia, lona finagalo i lenei aso. Ia, ona manatu lea, Namulau'ulu, ia, ne i ai se isi vaega e te fia saunoa ai ma toe faafesiligia ai, ae o lena ua oo atu se vaivaiga mai ia te au nei, aemaise foi, ia, o se finagalo o le Tofa i le Falefia. Ia, i lenei foi vaega o le aso, momoli le agaga faamalo ma le faafetai i la outou tapuaiga, ia, e pei ona i ai. Ia, e maua foi lo matou loto malolosi i lo outou faalaeiau ma faamalosiau mai. O le a se vaega e te silasila Samoa ou te iloa o oe o le titi faitama, pe afai e afaina lau faafofogaaga ona e fautua mai la lea, aua ne i tuuina au e alu pea, ia ae lelei ona fautua mai. Ia, i le agaga faaaloalo, Namulau'ulu ma le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei vaega o le feiloaiga. Ia, ou te faafetai atu mo lenei feiloaiga matagofie, aemaise foi ua tatou faatasi ai foi ma le ia le tofa ia Pipi, ia o ou te ou te masalo o se avanoa taua lea ma faaauro ua maua e le atunuu latou te feiloai atu ai foi i lea foi tamalii o le atunuu. Ia, ou te masalo ua ua iu ai i i le tatou talanoaga, o le a tatou toe tolopo mo le vaiaso a sau mo nisi foi o faamatalaga po o nisi foi o lagona o lo o mafai ona tuuina mai, mai i le tou itu i Samoa po o nisi foi o faamatalaga e ono mafai ai ona faamalosia ia lagona o tatou tagata i nei atunuu mamao aemaise foi i latou o lo o faafofoga ma maimoa mai Samoa ina ia mafai ona latou lagona e tatau le tatou tutu faatasi toe faaleleia atili Samoa. E le o se tulaga tatou te taufaaleaga i le Palemia ma lona Malo, ae ona o le tatou lea ia tatou te sailiili malo pea, tatou te taumafai ina ia siitia atu foi i luga nisi tulaga mo le manuia o alo ma fanau ma le tupulaga faiae. Ia o se toe faalatalata atu lea, ia manuia lava tatou talanoaga po o le tatou feiloaiga i vaiaso o lo o lumanai, ia ae Tumau pea le alofa le Atua ma le tapuaiga a le atunuu ia te aulua ma le lua galuega o lo o oulua mama na tusa ai ma tulaga o lo o lua faafeagai ai. Faafetai atu lava. Ia, tatou faapea ia ona fai faasoifua ia.